بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten d taytmatin, meqqar mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣurba, i tmurt, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Akkagi tuzzel lɛada, yal ddurt nettuɣal-d ar tedwilt-nwen tacerɛit deg umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azzayri. I usqerdec, i tiririt, i sswalat-nwen, iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem yal ddurt di ttawilat merra, yerna d ayen i yessenfaɛen lɛamma n lɣaci, rnu ar win i d-iceggɛen sswal akked win i yeṭṭafen tadwilt-agi. Sslam d aḥmayan i waytmaten-nneɣ akk i t-yeṭṭafaren, i iḥerṣen yerna i yeṭṭuqten, ṭṭafaren nnuba-agi. Ncallah daymen ad aɣ-yeǧǧen deg ubrid n nniya, deg ubrid n lixlaṣ, yerna lmacayix-nneɣ, lasatida-nneɣ, ddakatira-nneɣ, kkaten lǧehd d ameqqran, afud d ameqqran, bac daymen tiririt-nsen ad yili d ayen yemṣaban, yella deg-s lewjab acerɛi, yella deg-s tacerɛit, yella deg-s lewqam d nnaṣiḥa, ncallah. I tikkelt nniḍen, inebgi lḥerma-nneɣ, wayen kan aṭas i ur d-yerzif ara ɣur-neɣ. Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k. بارك الله فيك الحاج، السلام عليكم. Ssalam. Kan akka i Tizi Wezzu, xaṭer llant tikwal sswalat d timnaḍin. Madam kečč i Tizi Wezzu, ẓriɣ aṭas sswalat ṭṭuqten widak ṣṣḥab Tizi Wezzu, ki d-ttlaḥaqen s ttawilat merra. Sswal amezwaru deg umatneɣ Malek, aṭas uya, sswal-agi aṭas uya mi i d-yewweḍ i Tizi Wezzu, iseqsa, yeqqar baba d ameqqran, meḥsub baba-s d ameqqran i leɛmer, iɛedda 80, balak yewweḍ ma qrib 90, yerna yefka-yas-id Ṛebbi yiwet lbaraka, yiwet n nniɛma d tameqqrant, d tameqqrant ur teḥṣa ara, yeḥfeḍ awal n Ṛebbi, subḥana, yeḥfeḍ Leqran Lɛaḍim, yeḥfeḍ 60 ḥizb akken yeqqar ɣur-neɣ, walakin yeṭṭef-it waṭṭan, yehlek taggara-agi, am akken kra n teswiɛin akken yettban-as-d am akken yesselqaf, ur tebɛid ara, ur tebɛid ara lajel-is, iseqsa, iseqsay. Tura sswal-agi i netta yenfeɛ, balak yewweḍ leɛfu Ṛebbi baba-s-agi, madam sswal-agi aṭas akken mi d-yewweḍ, walakin sswal-agi ad yenfeɛ i netta akked wiyaḍ, ini-k d acu ara xedmeɣ i teswiɛin am tagi. Yiwen i yesɛan yiwen deg uxxam yuḍen mliḥ, iḥus, imejjayen, iṭebba, nnan-as deg ufus n Ṛebbi kan teqqim tsaɛet-is. Acu i s-ilaq ad yexdem, acu i d-iddan i ccerɛit, i teswiɛin am tagi, d acu ad nexdem, rnu-yas ticka yemmet, d acu ad nexdem beɛd lmut-ines, swaswa imir imir neɣ deg uheggi n lǧanaza-ines. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. I tazwara ad necker wid ibedden ɣef tedwilt-agi, widak i aɣ-d-iseqsayen, ama s ttawilat-agi n l'internet, ama di le site n, yeɛni n tilivizyu-agi azzayri, tis rebɛa, ama di berra, widak yeɛni ttḥewwisen ad issinen, n ṣṣeḥ aṭas, neɣ SMS. Neɣ SMS akka, n ṣṣeḥ, ula deg iberdan akkagi, kul ma nleḥḥu, seqsi, wa, yeɛni, medden ḥemmlen, sɛan, yeɛni, ssiqa, la confiance d'abord ar tedwilt-agi, ar lmacayix i yellan, i ibedden fell-as, u ncallah nekkni ad nili amek i qqaren ḥusn ḍḍan bihim, ncallah. Nutni d iseqsiyen, nekkni ncallah amek i d-tezwareḍ awal, ad nwet afud-nneɣ, ad nḥewwes ad d-nawi tiririt tacerɛit i yiseqsiyen-nsen, ncallah. Wagi d gma-tneɣ Malik, tura, wagi d ccix, d amɣar, yeɛni n lbaraka, d amɣar, ar yewweḍ leɛfu Rebbi, amek i nesla akkagi, mbeɛd aseqsi-agi-ines. Ncallah ad t-yerḥem Rebbi, ncallah, s ṛṛeḥma-ines lwasɛa. Wagi tamezwarut, ad s-nessaweḍ ṛṛeḥma-s-agi si tedwilt-agi. S lxuṣuṣ yeɛni d amɣar iḥefḍen awal n Rebbi sebḥanu, iḥefḍen 60 ḥizb i yellan, yeɛni iḥemmel aṭas, aṭas tacerɛit, ddin lislami. Aseqsi-ines akka asmi d-yusa, yenna-d, yeɛni, ma yella lɛebd n ṣṣeḥ, yeɛni, yewweḍ-d, yettwali s lqaf, qrib ad yemmet, acu ilaq lɛebd ad yexdem? Atan d tama-s, yettẓalla, yelha yiwen ad yissin. Akka ma d-as-yiwet teswiɛt am tagi, ad yili yeẓra acu yexdem di teswiɛt-nni i yiwen, s lxuṣuṣ ad yili ttilin mliḥ, ama yili wagi d baba-s, matalan, anda nniḍen d yemma-t, d tayemmat, anda nniḍen d mmi-k, anda nniḍen d gma-k, weltma-k. Ɣef annect-agi, yella kra n lumuṛ ad ten-yexdem yiwen di lweqt-nni, yella kra n lumuṛ xeddmen-ten mbeɛd ma yaweḍ ar leɛfu n Rebbi, ma yili isellem yiwen, yerra ṛṛuḥ, lamana i bab-is. Tamezwarut i d-qqaren imusnawen, tamezwarut ilaq ad t-iṣebber, ad t-iṣebber, ṣṣber ɣef lbala, axaṭer wagi d lbala, i d-inezlen, xaṣatan ma yella yemmut s waṭṭan, xaṣatan ma yella yefka-yas-d Ṛebbi akkagi, yeɛni lehlak, ilaq yiwen ad t-iṣebber. Ur s-iqqar ad yemmet neɣ acu, neɣ ad t-iṣebber, ad s-yini ṣber ɣef lbala-agi, lanbiya aṭas, Ṛebbi yebtala-ten, u ṣebren, u ncallah d lebla ay iɛeddin fell-ak, ncallah, tamezwarut. أشد البلاء الأنبياء، ثم الأمثل فالأمثل. Naɛam, yeɛni lbala-agi ilaq ad s-d-izwir ṣṣber. Tagi d tamezwarut, ṣṣber. Wis sin, qal lɛulama, حسن الظن بالله. Lweqt-nni, Nnabi صلى الله عليه وسلم, qqaren-d asmi i s-d-iqqim tlata wussan i wakken ad immet, yella yeqqar-asen: لابد أن لا يموت المؤمن إلا وهو يحسن الظن بالله. Ur ilaq ara ad immet alamma, yeɛni, nniya-ines daymen Ṛebbi ad s-yeɛfu, ad t-yerḥem, ad s-isemmeḥ. Ilaq ad yemmet, ilaq ad yemmet, u netta ad yesseḥmac ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ilaq ara ad s-yini atan xedmeɣ kada, atan ad ruḥeɣ ar times kada. La, ilaq daymen, wis sin, ma yili yettamas akkagi, ad s-isekcem asirem belli Ṛebbi sebḥanu ṛṛeḥma-is tewseɛ, belli Ṛebbi sebḥanu ad s-yeɛfu, ad s-isemmeḥ. Wagi lameṛ wis sin. Lameṛ wis tlata, qqaren-d imusnawen, di lweqt-nni yezmer ad yili yethawen cwiya ɣef tẓallit, s lxuṣuṣ taẓallit, ilaq ad iruḥ ɣer Ṛebbi sebḥanu, yettẓalla ula ma akkenni yeẓẓul netta ɣef, yeɛni d ussan ineggura, axaṭer Nnbi ucbiḥ, ula d ussan ineggura yeẓẓul. Ula nekkni ilaq ad netbeɛ ssunna-agi n Nnbi ucbiḥ, ilaq asimel, nnan-d imusnawen, asimel amek ay yettayemmem, axaṭer yezmer ad d-ikker ad iruḥ, atan d ussan ineggura, balak tisaɛtin tineggura, ad s-yini ẓall i Ṛebbi, ẓall amek i twaɛaḍ, amek tzemreḍ. Idan asimel, ad s-yini tzemreḍ ad tesdukleḍ ṭṭhur akked lɛaṣer, matalan, tzemreḍ ad tesdukleḍ lmeɣreb akked lɛica, aṭas axaṭer ad d-yas deg yiḍ, azekka ad d-yaf, balak lamana tewweḍ bab-is. Yezmer ɣef ṭṭhur, balak lɛaṣer mazal ur d-yewwiḍ, yezmer ad yejmeɛ ula d tẓallit, qqaren lɛulama, ad nehder, ṭebɛan, ma yella yiwen ay yesselqa ɣef atan d ussan ineggura, walakin mazal leɛqel ar ɣur-s. Axaṭer ma yella iruḥ leɛqel, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ akkagi timsalin-agi ɣef acu nhedder. Wagi lameṛ wis tlata. Lameṛ wis rebɛa, qqaren lɛulama, labudda yiwen ad s-yini belli ccifa biyad Llah, Ṛebbi ila asirem belli ad teḥluḍ. Axaṭer ala Ṛebbi i yeẓran acḥal ad d-tiniḍ ass-agi ad yemmet, balak yerna aseggas, llan kra yernan iseggasen. Ɣef annect-agi daymen asirem belli Ṛebbi sebḥanu ad s-d-ifk ccifa lɛaǧil, belli ula qqar, ula Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d ma truḥ ad tẓureḍ yiwen akkagi ihelken, ilaq ad s-tiniḍ belli atan Ṛebbi ad k-icfu. Atan ccifa lɛeǧlan, ncallah, ad d-iṣub Ṛebbi ddwa. Ṛebbi ad k-isruḥ ayen akka i tesɛiḍ, ini-ak axaṭer wagi, u yeɛni ur yessenqas ur irennu di lajel-ines, ma s-tiniḍ akka, walakin yenna-d isekcam asirem, isekcam lferḥ deg wul n umuḍin-agi, s lxuṣuṣ i yettwalin balak atan ad yemmet, xaṭer akkagi i yettwali lɛebd, ma yili yehlek, atan sufella n wussu, yettwali belli atan xlaṣ, yemmut, atan ad iruḥ, Ṛebbi yekfa, yeɛni lajel-ines ilḥeq-d, ilaq ad s-yexdem akka. Qqaren-d kadalik imusnawen, ilaq ad t-iweǧǧeh akkagi, mazal ur yemmut ara, ad t-iweǧǧeh ar lqebla. U Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar-asen tagi: قبلتكم أحياء وأمواتا. أحياء وأمواتا di lḥadit. Yeqqar-asen ma yella d laḥya i tellam, ilaq ad truḥem ar lqebla, ama di tẓallit, ama yiwen ihelken, ama yiwen qrib ad yemmet, ama win yemmuten. Ilaq ad tweǧheḍ ar lqebla. Idan wagi ilaq yelha, ma yella d ussan ineggura i iwala lɛebd, iwala akkagi, yeɛni ama ṭṭbib i s-d-yenna ma, ad t-iweǧǧeh lḥaǧ ar lqebla. Wagi lameṛ wis xemsa. Lameṛ nniḍen i d-qqaren imusnawen wagi, yeɛni lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم ṣṣaḥiḥ, yeqqar-d: لقنوا أمواتكم. Huwa lɛulama amwat uqbel ad yemmet, لا إله إلا الله. U ttelqin-agi ad ibedd ɣef uqerruy-is lḥaǧ, wagi kulli, yeɛni ilaq ad nbedd fell-as, ad ibedd ɣef uqerruy-is, ad d-ittɛawad tama-s: لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله. Qqaren-d imusnawen, arama yenna-tt-id lɛebd-agi, anda rubbama ṛṛuḥ-ines qrib ad truḥ, bac ad yili awal aneggaru-ines d لا إله إلا الله. U Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Ɣef wannect-agi ma yeqqim ɣef uqerruy-is, ad d-ittɛawad لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله. Yeɛni wagi muqan telqin, wagi qbel ad yemmet ṭebɛan, yelha ad d-ittɛawad akka arama yenna-tt-id. Bac ad iffeɣ u yenna-d awal aneggaru, ameslay aneggaru i d-yenna d awal n Ṛebbi sebḥanu, ad iruḥ akkagi ar Ṛebbi sebḥanu ar lǧennet, amek i qqaren akkagi directement, xaṭer akkagi i d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم, win illan yenna-d awal aneggaru d لا إله إلا الله, ḥeqq fell-as, ḥeqq ɣef Ṛebbi sebḥanu ad t-yessekcem ar lǧennet. Nnan-d kadalika lɛulama, yella lḥadit, wayen kan, yeɛni, aṭas n laḥadit i yellan deg-s, walakin lɛulama nnan-d iṣeḥḥa, belli kadalika iqra'u surat Yasin li amwatikum kadalika, lɛulama dagi, uqbel ad immet, yeɛni yelha ad iɣer yiwen awal n Ṛebbi subḥanahu, mačči kan la ilaha illallah, ad iɣer awal n Ṛebbi subḥanahu, s lxuṣuṣ surat Yasin. Surat Yasin-agi, llan aḥadit fell-as, anda Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettweṣṣi-d i wakken ad nɣer. Wagi d awal n Ṛebbi ɛla kulli ḥal, ama d tasuret-agi, ama surat Lbaqara, ama surat Lmulk, ama kra n tsurtin, yelha yiwen ad s-iɣer ɣef uqerruy-is akkagi a lḥaǧ, ad s-iɣer Lqur'an Lkarim, i wakken d awal n Ṛebbi subḥanahu ay ikecmen d aneggaru ar wul-is, ar uqerruy-is, ar wallaɣ-is, i wakken ad iruḥ ɣer Ṛebbi subḥanahu s wawal n Ṛebbi subḥanahu, i wakken Ṛebbi ad t-yerḥem s wawal n Ṛebbi subḥanahu. Wigad-agi, a lḥaǧ, i yezmer ad ixdem yiwen irkelli uqbel ad immet ṭebɛen. Tura, wagi d lǧuz, aḥric amezwaru, ma yella mazal ur yemmut ara. Wagi irkelli yenfeɛ, yeɛni, lmuḥtaḍir, win, yeɛni, mazal ur yemmut ara, mazal tarwiḥt ur teffiɣ ara. Qbel ad tɛeddiḍ, tikwal ḍerruk agi ttkaḥusen deg uxxam, lwacul, lǧiran, ad ruḥen ad qqimen dinna pour zeɛma twansen. Walakin mada biya, la yiwet n nnaṣiḥa ilaq ad tt-id-tiniḍ a Ccix Ɛebderreḥman. Llan widak ttɣiman, ad kecmen ad uɣalen d asfutin, d asegzad, d taḍsa, tikwal llan kra imerra zeg sexṣaren nniya, ḥetta wagi bɣan ad yini Sidi Ṛebbi subḥanahu, sin wagi, ayen bu texnunasin am wagi, ad imneɛ deg ufus n Ṛebbi, akka isel, tqeṣṣren gar-asen. Meɛna, d acu ad d-tiniḍ? Tikwal, yir awanes, yella wanes d wawal, yella yir awanes. Barakallahu fik a lḥaǧ, ɣef annect-agi nekkni d-neqqar ayen ay yenfeɛ. Ay yenfeɛ yiwen ay iruḥen ɣer Ṛebbi subḥanahu. Wagi atan ad iffeɣ si ddunit, ad iruḥ ɣer laxert, ad iruḥ ar, yeɛni, ɣer Ṛebbi subḥanahu. Ɣef annect-agi, yeɛni, mada bih yiwen ilaq ara la yatalaɛab di lumuṛ-agi. Lumuṛ-agi maṣiriya, d lmaṣir-ines, wagi d laxira, lǧenna aw nnar. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella, yeɛni, yettḥeṛṛas aṭas, aṭas. Atan nniɣ-d belli awal-agi d-yenna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d ussan ineggura i d-yenna akk laḥadit-agi. Asmi s-d-yeqqim 3 ayyam, 4 ayyam, 5 ayyam, i d-yeqqar: "Laqqinu amwatakum-agi bi la ilaha illallah", neɣ sekcem-as asirem, neɣ in-as awal yelhan, wagi irkelli. Neɣ yeɛni wacu, awi-d ṛṛuḥ lmumen ay yeqqimen ad t-iwansen, ad t-itebbten. Ur d-iruḥ yiwen netta d amerrazu, acu ad itebbet? Netta déjà ur itebbit ara, amek ay itebbet wayeḍ? Neṣṣaḥ, neṣṣaḥ. Ɣef annect-agi nekkni daymen d lɛebd yelhan ay iruḥen tama uqerruy-is, d lɛebd yeɣran awal n Ṛebbi subḥanahu, ama d limam, ama d ccix, ama d win iɣran tacerɛit, ama win, yeɛni, iwalfen, yeɛni, iqerreb ɣer Ṛebbi s lɛibadat, ama medden ssnen-t d lɛebd yelhan iruḥen ar ɣur-s a lḥaǧ. Akid, nebɣa ad d-nini d wigad, yeɛni, qerrben ɣer Ṛebbi subḥanahu ad t-id-ḍekkren. Wagi d ttedkir, d ddikr, ad t-ḍekkren amek t-ḍekkiren si zik, yeɛni amek i ɣ-yenna ula di tneṣlit-nneɣ, ttedkir, d adekker ad ḍekkren, axaṭer wagi ad t-id-smektin i wakken cciṭan ur t-ittettu ara di teswiɛt-nni anda ṛṛuḥ-ines ad teffeɣ, cciṭan yettejtahed, amek i d-yusa deg yiwen n lḥadit, uqbel ad teffeɣ ṛṛuḥ, ad iḥewwes, ad yernu ad s-yessexreb lxatima-ines. Ɣef annect-agi ula d Leqbayel qqaren: "Ad tt-yextem Ṛebbi ɣef la ilaha illallah." Wagi akk d lmaɛani i yellan a lḥaǧ uqbel lɛebd ad iffeɣ si ddunit-agi ad iruḥ ɣer Ṛebbi subḥanahu. Mbeɛd ma teffeɣ terwiḥt-is dayen truḥ, tuɣal laman ar bab-is. Barakallahu fik. Tamezwarut, ilaq yiwen ad iṣebber la famille-agi, ad ten-iɛezzi, wagi d tamezwarut, ilaq ad ten-iɛezzi. Tis snat, lɛulama qqaren-d tamezwarut yesɛa lḥuquq, yesɛa lḥuquq win yemmten, yesɛa izerfan, ilaq yiwen ad t-yessired amek i d-tenna tcerɛit, ilaq yiwen ad iẓẓal fell-as ṣalat lǧanaza, i wakken ad s-idɛu Ṛebbi subḥanahu, wagi atan tura iruḥ ɣer Ṛebbi subḥanahu, iḥwaǧ ddeɛwa, iḥwaǧ ad s-nedɛu s ṛṛeḥma, ad s-nedɛu i wakken Ṛebbi subḥanahu ad s-isemmeḥ, i wakken ma yella min lmuḥsinin ad yernu Ṛebbi di liḥsan-ines, ad yernu Ṛebbi di lajer-ines, ma yella asa Ṛebbi ad s-yeɛfu, ad t-yerḥem deg uẓekka-ines. Wagi d tamezwarut, idan yesɛa kra izerfan ilaq yiwen ad ten-yexdem. Yella uqbel ma yemmet kan, bien sûr, ma yella allen-is ldin, ilaq ad ten-iɣleq yiwen, axaṭer Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d belli ma yemmet lɛebd, lbaṣar yatbeɛ ṛṛuḥ, yeɛni allen ttabaɛen tarwiḥt ma teffeɣ akkenni. Ɣef annect-agi iqqar-d, yeɛni ilaq ad ten-iɣleq, ad s-iɣleq tani imi-s, imi-s ad s-icudd akkagi, wagi, yeɛni, akka ixeddmen ddukkli, yeɛni, neẓra, walakin d lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d ssunna n Nnbi ucbiḥ, yeɛni ad t-iwejjeh, amek i d-nenna zgelli-nni, ɣer lqebla, ilaq ad iruḥ ad iwejjeh lqebla. Yelha kadalika ad t-nwanes, ad nwanes, yeɛni, tawacult-agi, ad nruḥ ar ɣur-s, ad neqqim yid-s, ilaq ad afen lmumnin. Ɣef annect-agi lɛulama qqaren, ilaq ad nxebber, ilaq lxaber ad yeffeɣ. Tura, ɛla kulli ḥal, llan ttawilat aṭas, llant leǧwameɛ, llant tuddar, llan les comités de village, sejtahdin i wannect-agi, ur ken-ssufuɣen lexber, walakin wagi d ssunna kadalika, axaṭer ilaq ad slen widak i t-iḥemmlen, ad d-asen i wakken ad ẓallen fell-as, i wakken ad fken ttwab i twacult-ines, i wakken ad ṣebbren tawacult-ines, i wakken ad ilin yid-s. Yelha tani ad bedden fell-as, u tuddar xeddmen annect-agi, di tejmaɛin meɛrufin annect-agi, nekkni daymen d inselmen, daymen d asmekti i d-nesmektay belli neṭṭef daymen di tneṣlit, di tneslemt tacerɛit. Ɣef annect-agi, ad twaliḍ, ssewwan-as lmakla, ttawin-as-d i la famille-nni, taddart ukli ttawin-as-d ama d ikursiwen i yeḥwaǧ, kada, wagi irkelli d ayen yelhan, akka i ilaq. Axaṭer akka i yella di tcerɛit, teqqar Nnabi صلى الله عليه وسلم asmi yemmut Ǧaɛfer ben Abi Ṭaleb, mmi-s n ɛemmi-s, yella yenna-yasen: اصنعوا لآل جعفر العشاء، neɣ الأكل، yeɛni اصنعوا له الأكل. Yeɛni mačči d netta ad d-nernu, yeɛni yelha nbeddu kud-s. Imeṭṭawen d seksu. Imeṭṭawen d seksu ad d-nernu, lmaṣarif rubbama aṭas, aṭas, merra merra tesleḍ akin yiwen ur yezmir ara ula i lǧanaza-nni, ɣef ayɣer? Axaṭer ibab kullec s yiman-is, au contraire, ilaq ad nbedd fell-as, ma nezmer ad nefk dinna, au contraire, ma ad nefk ṣṣadaqa yelha, axaṭer d medden ad d-asen ad ččen, d widak ad d-yasen. Ṣṣadaqa ass-nni n lǧanaza. Xedmen ṣṣadaqa, tejmaɛen-as akkagi, ukli d ayen yelhan, wagi irkelli d lḥaǧa i yellan kadalika. Yella tani, lɛulama qqaren-d ma yella d la famille-ines iqerben mliḥ ɣur-s, iǧuz mi t-serden irkelli ad d-asen ad walin udem-is, ad walin udem-is, iǧuz ma lḥaǧ yiwen ad t-issuden, ma yella d baba-s, d yemma-s, ad issuden, ulac walu fell-as. U Nnabi صلى الله عليه وسلم asmi yemmut, yusa-d Abu Bakr Ṣṣeddiq, issuden-it, iwala-t, yeɛni yettru, axaṭer iqerreb aṭas, aṭas ar ɣur-s. Donc ma yella yiwen iḥemmel wagi i iruḥen, yeɛni iqerreb aṭas ar ɣur-s, iǧuz kadalika ad iɣder ɣur-s, ad t-issuden, ad t-iwali, ad d-ikcef, yeɛni, udem-is, ad iwali. Wagi irkelli d ayen, yeɛni, u lɛulama kadalika qqaren-d ayen yelhan tani, ma terren-d uẓekka, ad ruḥen, yelha ad iqqim la famille-ines dinna d tama uẓekka, as-tefk ddeɛwa, ddeɛwa n lxir. Ula yiwen uṣaḥabi, Ɛamr ben Lɛaṣ, ma yella mmektaɣ-d, yella yeqqar-asen ma terrem deg uẓekka, xaṭer netta mi yemmut, yemmut akka iruḥ s ttawil, yella muḥtaḍir, yeɛni yella yetteffeɣ, yella yesselqaf, yella, yeɛni, il est conscient, yella yeqqar-as i mmi-s, yella yettweṣṣif-d ula d lmut amek irkelli yetteffeɣ ṛṛuḥ. Mbeɛd yenna-yasen ma i d-terrem deg uẓekka, mi truḥem, yenna-yas ur ttruḥum ara direct, teqqimem dinna, dɛum-iyi-d s ṛṛeḥma, fkem-iyi-d ddeɛwa n lxir, ɣef annect-agi, tagi tani min sunna, min sunnat Nnabi صلى الله عليه وسلم, ma ruḥen akk akkenni, yettɣimi, yeɛni, s lxuṣuṣ ma yiwen, surtout ma yella iqerreb mliḥ ar ɣur-s, ama d baba-s, ama d tayemmat, ama d gma-s, ama d weltma-s, mi ruḥen irkelli, ad yeqqim tama uẓekka, ad s-yedɛu s ddeɛwat n lxir, ad s-yefk, yeɛni, ṛṛeḥma Ṛebbi, wakken ad s-yini am lḥadit i d-yusan: اللهم اعف عنه وعافه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم نقه من الخطايا, kkes ya Ṛebbi akk ayen yesɛa min seyyi'at, ɛfu-yas, sekcem-it ar uẓekka, wesseɛ aẓekka-ines, efk-as nnur deg uẓekka, ṛḥem-it, ɛfu-yas, beddel-as axxam xir n uxxam-is, beddel-as ma tameṭṭut xir n tmeṭṭut-is, argaz, ila ɣayr dalika, ur t-ssekcam ara ar times, kcem-it ar lǧennet, akkagi ddeɛwat ukli la yedɛu Nnbi صلى الله عليه وسلم, ddeɛwat yelhan, widak-agi atan acu yeḥwaǧ yiwen, mbeɛd ma yili, yeɛni, beɛd lmewt-ines, a lḥaǧ. Widak, yeɛni, di lumuṛ. Zzyada n wayen i d, s tumeslay, s tamemt-agi d-kemmleɣ. Yella, tella yiwet lɛada akken ɣur-neɣ, i tmurt n Leqbayel xerṣum, d awaǧeh. Meɛnaha, ad ruḥen qbel n wass-nni n lǧanaza, ad ruḥen s uxxam unat, ad waǧhen, meḥsub ad ruḥen ad sreḥmen imawlan-is, ad ɛeddin. Walakin tikwal, ass-nni n lǧanaza, wigi iwuǧhen akka aṭas deg-sen ur ḥeddren ara lǧanaza. Meɛna, acu ad d-iniɣ, ttwab n ṣṣeḥ, ad teḥḍer di lǧanaza. Ad tẓalleḍ fell-as, ad teḥḍer di tmeqbert. Awaǧeh, ma tugadeḍ, ad k-iṭṭef ccɣel ass-nni n lǧanaza, balak ad k-naf tawwurt. Mi ṣṣeḥ, ay atmaten, ṣṣeḥ, ad teḥḍer di lǧanaza. Ass-nni i tmenḍelt, Asmi ad teḥḍer i temḍelt, ad tẓer, ad telḥuḍ deffir n tabut-nni winnat, yerna ad tẓalleḍ, u ad teḥḍreḍ i lǧanaza, ad teḥḍreḍ i ddeɛwa lxir. Akka kan ikemmel ttwab. Xaṭer ttwaliɣ tikwal ineqqes lɣaci. Ssebba-agi, wajh-agi, tessenqas tikwal waḥed 50% n widak ilaq ad ḥeḍren. Kan i waytmaten-nneɣ. Ula lḥadit fell-as a lḥaǧ, lḥadit. Awajh, kan akka, lɛada tabaḥant, lɛali-tt, nḥafeḍ fell-as, walakin i icebḥen akteṛ ar tin n Ṛebbi, ad teḥḍreḍ i temḍelt-is, ad tẓalleḍ fell-as, yerna ad telḥuḍ deffir lǧanaza, akka ad ikemmel ttwab. D ṣṣeḥ, u yella lḥadit ɣef annect-agi, win ay yeqqimen ad ibedd arma yeẓẓul fell-as, yedda di lǧanaza-nni arma ẓẓallen fell-as, yesɛa قيراطين من الحسنات. Sin idurar. Azal n Uḥud. Azal n Uḥud, sin idurar n ttwab. Meɛna ilaq ara tferreḍ i laxert, yiwet lḥasanat s lmizan-is. Ini, a Sidi Ṛebbi, ad k-id-ifk ttwab am wagini, ur ilaq ara tferreḍ deg sin idurar. La win ay yessemḥen sin idurar n ttwab. Ulac. Akkagi, ad d-isaki Ṛebbi lɣefla-nneɣ. Amin. Illa kra ad d-rnuɣ, Swaswa d aya, yeɛni, aṭas n lumuṛ i llan nniḍen, walakin tefka-d, aseqsi wis sin, deg ubateɣ Muḥemmed Bni Dwala, i taddart Tagragra, i lmendad-agi, ad nessaweḍ sslam akk i wat taddart, meqqer, mecṭuḥ, argaz, tameṭṭut, imɣaren, irgazen. Ncallah, ad sen-ibarek Ṛebbi taddart-agi, yerna d taddart n lmumnin, d imjahden, d ccuhada. U ncallah ad sen-ikemmel Ṛebbi deg ubrid-agi. Amin. Iseqsa gma-tneɣ Muḥemmed, yeqqar-ak, acu lḥukm n tmeṭṭut i yefkan afus deg urgaz-is, xerṣum urgaz-agi yella i lɣerba, balak lweqt-nni, mi yeǧhed lǧib-is, tella deg-s lmenfaɛa, labas. Asmi d-yekcem i lɣerba, balak yesɛedda iseggasen ijaḥ deg-sen, iferreṭ cwiya. Imi d-yekcem, tefka afus deg-s, themmel-it, u terfeḍ-as même lḥuquq, izerfan-is naturel ulac. Tḥerrem-it i kullec. I 4 dqayeq i d-iqqimen a ccix. Barak Allah fik a lḥaǧ. Tamezwarut, ad ncekkeṛ irkelli At Dwala, bac ad nsekki irkelli ddayra, mačči faqat lvillage-agi. Xaṭer keččini At Dwala. Xaṭer akkagi obligé, aṭas i neqqim dinna akked-sen, yeɛni nuɣal seg-sen, amek i qqaren, yiwen seg-sen, d lɛerc-ik, d lɛerc-ik. Ɣef annect-agi, ncallah, yeɛni d aseqsi, yeɛni s wazal-is, anda argaz ilaq, amek i nẓer, ad ibedd, amek i qqaren, ɣef tmeṭṭut, tameṭṭut ilaq ad tbedd ar urgaz. Akkagi, yeɛni, d-iǧǧa Rebbi xerṣum di taggara. Xerṣum di taggara. Tura, gma-tneɣ-agi, amek i nefhem, rubbama asmi d-yuɣal, yeḥwaǧ i tmeṭṭut-is, yeḥwaǧ tameṭṭut-is ad tbedd ukud-s, ur ilaq ara, yeɛni, ad tferreṭ deg-s, u s lxuṣuṣ wala rubbama yezmer ad yili netta iferreṭ li asbab, rubbama iruḥ ad d-yawi acu ad tečč la famille. Acu i t-yewwin ar lɣerba? Acu i t-yewwin ar lɣerba? D tawacult, d lmakla, d axxam-is, d dderya-ines. Neṣṣaḥ, mara mara yettili akka aferreṭ cwiya di twaculin. Neṣṣaḥ a lḥaǧ, mara mara tafeḍ tameṭṭut yeǧǧa-tt urgaz-is 20, 30 sna, neṣṣaḥ. Wagi wakin d aseqsi nniḍen. Aseqsi-nneɣ n wass-agi, belli d tameṭṭut-agi i yeǧǧan argaz-is. Ɣef annect-agi ilaq ad nwali tameṭṭut, yeɛni amek i d-iweṣṣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amek ilaq ad tili. Di laḥadit aṭas, ad d-nawi yiwen neɣ sin laḥadit. Yiwen lḥadit matalan, anda yeqqar-d tameṭṭut ay ikecmen ar lǧennet, anta-tt? Yeqqar-d: إذا صلت المرأة خمسها, ma yella tameṭṭut teẓẓul xemsa tẓulla-ines, وصامت شهرها, tuẓam, yeɛni, aggur n Remḍan, وحصنت فرجها, حصنت, yeɛni, s ccaraf-ines, teṭṭef di ccaraf-ines, وأطاعت زوجها, tḍuɛ argaz-is, ur teǧǧa-t ara. Yenna-yak: قيل لها ادخلي الجنة من أي باب شئت. Ad s-yini Rebbi: kcem ar lǧennet si tewwurt i tebɣiḍ, ma yella tḍuɛ argaz-is. Ɣef annect-agi Rebbi subḥanahu dagi yettweṣṣi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i wakken ad nweṣṣi tameṭṭut ilaq ad tferreṭ ama ayen icudden ar Rebbi subḥanahu, ama ayen icudden ar urgaz-is. Anda nniḍen Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: خير النساء، أفضل النساء, yeɛni di tilawin yelhan, anta? التي إذا نظرت إليها سرتك, tin yessekcamen lferḥ deg wulawen. Ma twaliḍ, ala lferḥ ad k-tessekcem. وإذا أمرتها أطاعتك, ma yella tefkiḍ-as lamer akkagi di ṭṭaɛa, الطاعة في المعروف, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d di lḥaǧa yelhan, ad tḍuɛ. Yeqqar-d: وكذلك ma tegguleḍ fell-as أبرتك, yeɛni ur tettxalaf ara, ur tettḥnat ara. وإذا غبت عنها, Yeɛni ḥafeḍ akka, mi ara tɣabeḍ yiwwas ama lekka-agi n wagi, tḥafeḍ. Yeɛni tḥafeḍ, teḥrez ama dderya ama cci-inek, asma d-tuɣaleḍ, llan lḥuquq, llan lḥuquq. U Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d di lḥadit nniḍen: أيما امرأة، أي امرأة، yeɛni tameṭṭut, yeɛni ma yella argaz, yeɛni isawel-as-d di الأمور المعاشرة، meqqar المعاشرة، فلا بد أن تستجيب. Ini ilaq ad testajeb, ukan ur ẓriɣ ara anda tili. Anda nniḍen yenna-d ukan argaz, yeɛni as-yini, yeɛni lmuɛacara-agi, u ad terfeḍ, wa ad yerfu, ad yerfu fell-as, u ad yeṭṭes akken, yenna-yak: لعنتها الملائكة. Lmalayka ad telɛen tameṭṭut-agi, axaṭer teffeɣ s ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanu. Yezmer, am yeqqar argaz, ad iruḥ ad iwali anda iḥeṛṛem. U annect-agi ilaq ad yaweḍ ar ɣur-s urgaz, ilaq ad tili ssabab d lmer'a. Ncallah ad yehdu Ṛebbi, ncallah, lmer'a-agi, tilawin-nneɣ irkelli, ncallah, ad ṭṭfent di tcerɛit di ddin, ncallah. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a Ccix Ɛebderreḥman, seg win i tḍeḥkeḍ ass-agi. U i taggara berk, nesɛa i taddart-nneɣ kra n twacult akkenni ur xeṭṭun ara, ṭṭafaren mliḥ tadwilt-agi, dinna ǧahin, Marseille, Fransa. Tewweḍ leɛfu ɣur-sen tawellit-nsen tameqqrant, Nna Wiza Ṣayfi, nessawaḍ-as ṛṛeḥma. Imi d axaṭer ḥeddren d tawacult, ṭṭafaren nnuba-agi d tawacult, akked Zi Muḥend Ameẓyan, akked mmi-s Lḥamid, akked yelli-s Ṣafiya d watmaten-nsen akk-ya. Nessawaḍ-asen, ncallah, ad s-iceggeɛ Ṛebbi ṛṛeḥma, ncallah ad teǧǧ imawlan n ṛṛeḥma, u lwacul-is ad sen-yefk Ṛebbi ṣṣber. Akkagi i d-nemmal taggara n nnuba, daymen l'adresse l'email tacerɛit@ntv.dz. Ad nemlil d wid d-iteddun, bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.